Hello everyone, once again welcome back to my another video. Apni khan moi la news to olop informative lagise koile like dibole napahoribi aro share kuri dibi. Aji la first news to National People's Party President and Legislator A Nyamnyai Konyak pra jua kali Eastern Nagaland Legislators Union khan pra to upcoming Hornbill Festival te hissa lobole nimite tai khan to janai dise. Tai khan to itya Hornbill Festival itya moikhan 1st December pra loi kena 10 December tak lobole ase, tate tai khan to hissa lobole nimite tai khan to monjur ase koa la na, inika tai pra to janai dise. Eastern Nagaland People Organizations pra 14 October 2022 te tai khan Hornbill Festival to nalobole, tate part nalobole nimite tai khan to reaffirm kurise hoile bi November 3rd te tai khan executive meeting te etu decision to loise koise. Itya Eastern Nagaland Legislative Union aro ENPO khan meeting lua time te tai khan etu kinika hoise koi kena hotia time te detail discussion to kurise koise. Aji la din te bi tai khan etu la upor te Hornbill Festival te tai khan hissa lobo na nalobo etu la upor te meeting to thakibo koise. To aji la meeting te tai khan to etu discussion kuri kena etu final decision to lobo koise. Etu Hornbill te lobo na nalobo, etu hissa lobo na nalobo, etu karne tai khan to aji la meeting te tai khan to full details final to lobo koi kena janai dise. Aro tai khan pra etu Hornbill Festival etu to hissa lobole kuri ase na nakuribo koa time te tai pra koa to ENPO khan pra to etu reconsider kuribo koise. Kile koile to Hornbill Festival etu to ekta cultural exchange event ase, matlab to itya moikhan la tradition cultural khan exchange kuria la enika la ekta event ase. Moikhan etu to as a Naga sob karne etu ekta event ase, etu karne tate to eku problem nathakibo. Kile koile to ENPO pra itya Frontier Nagaland demand kuria tate eku bi directly enika link nakuri, etu karne tai khan pra to etu reconsider kuribo koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to jua kali civil society leaders aro senior legislator pra Naga represent kuribole la apex body khulibole karne tai khan to ekta meeting loise koi ase. Matlab to Nagaland te ki ki karne hoile bi eki ekta platform te kam kuribole nohoile to Nagaland to ekta hoi kena fight kuribole nimite as a one na enika fight kuribole apex body to khulibole nimite ekta tai khan to meeting loise koise. Tate Central Nagaland Tribes Council, Tenyimi Union Nagaland, Deputy Chief Minister TR Saleng aro Y Patton, Minister G Kaito Aye aro KG Kenye, Advisor Imkong L Imchen aro Advisor to CM Dr. Chumben Murry to tai khan pra etu meeting te hissa loise koise hoile bi etu meeting te Eastern Nagaland People Organization pra kun bi aha nai koise. Etu karne etu meeting te resolution adopt kura nai koi kena janai dise. To ENPO pra ki koi ase, tai khan pra koa to Eastern Nagaland People Organizations pra Nagaland te support dibo koi ase. Tai khan pra etu support to nadibo. Ki incident hoile bi nohoile to kiba problem te ase koile to Eastern Nagaland People Organizations khan pra to etu support nadikabo ena bi nohoi hoile bi tai khan pra to support kuribo hoile bi as a Eastern people na ENPO la naam dhuri kena hi tai khan to support kuribo as a one platform te ekta group te enika apex body te tai khan pra to etu support kuribo ena nohoi kena tai khan to ENPO pra ki pari ase tai khan la naam dhuri kena hi tai khan to etu support dikabo. Tai khan to etu ekta apex body khulia te to tai khan hissa nalobo koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Angami Youth Organizations pra National Highway 29 te Manipur bound gas pipeline kuria to suspend kuribole nimite tai khan to demand kuri ase. Angami Youth Organization President aro General Secretary pra koa to etu pipeline banabole nimite stakeholders aro land owners khan ke bhal pra kotha nakuri kena tai khan to etu project to shuru kurise koi ase. Tribal youth leaders khan pra koa to tai khan four units, Southern Angami Youth Organization, Northern Angami Youth Organization, Western Youth Organizations aro Chakhroma Youth Organizations pra etu project karne public khan ke ki demerit ase, ki bia ase, ki bhal ase, etu khan to janabole nadi kena constructions kuribole nadibo koi kena tai khan toh ekta resolve kurishe koi ase. Country te etu gas pipeline khan nishina eneka tai khan etia gas pipeline kuntu kuri ase etu khan nishina toh phuti kena manu la jan toh loile noile toh manu la properties khan toh bishi eneka bia kuri dia la incident toh moi khan la country te incident toh hoi thaki koishe. Etu pra market aro economic te toh bishi benefits hobo aro tate la manu khan karne benefits toh thakibo hoile bi etu pra negative consequences ania residents khan face kuria etu toh rule kuribole nadibo. Ekta etu ekla karne toh khali etu economic khan ania nimite toh manu la life loss kuri dia tate tai khan toh base kuri kena etu toh allow nakuribo koi ase. Etu usor te thaka manu khan ke etu pipeline tania pra manu khan karne khatara banai di ase koishe. Future te kiba hoishe koile aro etu jabardasti tai khan pra etu banai kena kiba hoishe koile toh etu la responsible toh kun pra lobo koi kena eneka tai khan toh koi ase. Etu bana te kiba technically breakdown hoishe koile toh, kiba fail hoishe koile toh etu pra manu la life bi lui lobo, properties khan bi phelai dibo. Etu karne AYO law te Charter Range pra toh Angami region te tai khan pra gas pipeline toh suspend kuribole nimite decision loishe koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news toh itya ahi thaka Hornbill Festival aro festive seasons karne Chumukedima te dukan khan toh Sunday te bi khulibole nimite Chumukedima Town Council Administrators aro ADC pra notice dishe koi ase. Etu lote dukan te November khotom noha time te whitewash lagabole aro starch khan toh dhalibole nimite janai dishe aro CDC jurisdiction te sob individuals pra nijor la area aro wards te decorate kuribole nimite janai dishe aro etu toh next year January date 7 tak toh thakibole nimite khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Toh aji morning la news toh iman hi ase, moi khan next video te log kuribo.